Jo ho sabràs. Me ei jälle siinä ja kutsut lämmelle trippimaan. Ja tänään siis lämme Põhjanabale, Põhjapoolusele, jouluvana juurte, Lappimaale. Kutsuge, kuidas tahate seda. Et ühesõnaga, sõitsime siia Helsingi lennujaama juba ära ja lähme lennukiga. Sest autoga on sinna 8-12 tundi sõitu. Ja lennukiga saab vaid tunniga sinna. Rentisime siis sellise majakesema seal 8-9 koos sauna ja värkidega ja lähme vaatame, et äkki näeme virmalisi jõuluvana ja põhjapõtru ja kõike muud ägedat, mis seal on, et lähme vaatame. Aga kõigepealt nüüd peame otsima selle peamaja siin lennujaamas üles ja check-in ära tegema. Ja siis vaatame edasi, aga tavai hetkel. Ja muideks siin lennujaamas ikka need ulmehitused ikka käivad veel. Et ma mäletan... Kaks aastat tagasi oli ikka. Nüüd aastat tagasi me Hispaanias käisime, et kuradi siis juba ehitati ja praegu sama teema ikka veel. Et... noh... eks ta kunagi valmis saab, siis... ma muidugi ei tea, mis seal praegu tehakse, mingi parkimismaja või? Kõige samas, need on juba... need on siin juba oma jagu, aga ma ei tea. Päris külm on väljas. Külm, jah? -3 on praegu, kuradi, siin Helsingis. Ja seal, kuhu me läheme, eile oli -10. Mingi tüüpi põttes, et -12 on praegu seal, et ei tea, vaata. Aga noh, vaata. Me oleme soojalt varustanud ennast. No jõu, tegime check-in ära ja nüüd lähme turvakontrolli. Ei tea, mis seal saama hakkab, sest mul on nuga olemas kaasas ja seda ei tohi lennuki pardale võtta. Aga see on selle jaoks, et ma saaks kaamera lähti ja akut vahetada. Mul on selline imelik kest, et ma ei saa lähti seda. Aga no võibolla pean selle ära siis andma või ma ei tea, mis siin tehaks, et igastas seda ei tohi olla ja mul on see kotis, aga vaatame, mis saab, kas saan läbi või ei saa. No nii, sõbrad. Saime läbi. Saime läbi, jah. Meil ees järjest läks punaseks sinna kohvreid, mis saadeti sinna ekstra sinna, kus turvamehed otsivad läbi. Ja siis ma olin nagu, kurat ei tea, röntgen pildiga sul aata, et kas läheb läbi või lähe. Kui ma see kokku panda, vaata nuga ja see oli kaamera kotti, sinna juu neidi kotid, siis sai väga ilusti läbi. Aga jah, ja nüüd meil on mingi 2 tundi aega. Ma ei tea, kas lähme otsime midagi süüa, istume maha. Selle üles. Mille? Ah, jah. Võtsime värama üles ja siis vaatame edasi. Võtsime kuradi väiksed võikud ja teeme väikse hommikusöögi ja saime pileti tarvid. Kõik on nüüd olemas. Tunni pärast läheb lend. Ja siis järgmine peatus siis Rovaniemi. Meil on siin taga keskele. Ma sulle ütlesin, et me peame eest uksest minema. Tema ei lähme väljast. Nüüd hakkab see räme trügimine pihta rõhustu. Aga ühesõnaga, nüüd lähme lennuki peale. Tere tulemast pardale. Yes, 16. Yes, yes. It's the big city, and the E is the middle city. Ilona stress laes ja higistab ja kardab siin juba. Aga noh, väike äremis. Cabin crew, be seated for landing. Thank
you and have a lovely weekend. Hei, bye bye. Bye. Olet valmis. Karkesi kyllä vai? Kyllä, väga hea. Tegelikult on tunda küll. Eks ikka väga hästi vastu. Thank you. Hi. Hello. No nii, sõbrad. Võeti väga hästi vastu, sain on piparkoogid, värgid, särgid. Ja isegi suur buss ootab meid. Santa Claus Holiday Village. See viib meid otse siis sinna jõuluvana linna ja päris karge on ikka väljas, no mida on, üli kõva. Ette jah, ma arvan, et sinna jõuame siis näeme, me praegu ootame seda bussijuhti siis. Ühesõnaga, saime bussi ja meil just öeldi, et no meil pidi nagu see majake kell 4 valmis saama. Aga jõuluvana tädi ütles meile, et viin teid ukse ette, teen teile uksed lähti ja kõik majada valmis. Üli kõva. Korralik ütte. Grillimõrtsikkel. Lähme vaadama põhjavõtru. Kiis kool. Ota nägu. Hello. Tule. Sõbrade, tulime põhjavõtri söötma. Ja saime kõik kasetohte. Ja need tahavad nii rängalt siin seda kasetohte süüa. Neile räigelt meeldib see. Aga siin ära hoias ei tohtu neid sööta. Nii et peame natuke taha poole meha. Ei saa taha, ei saa taha. Ja vaatame, teeme pilte ja söödame neid vähe. Näe, Ilon annab kohe. Ilon. No, ma annan. Hoia siis kätt madale. No, anna öelda. No. Jah, tubli! Nii mõnud! Jah! Ikka sööb, mälud! Ega seda sammalt ei jõua nii mälud! Jumala õnge! Näe, oota! Ma olen nagu see! Ma jalutan oma! Tule, põder, lähme! Tule! Tule, tule! Ära! See on minu kutsa. Ära tõmpa seda ainult. Jah. See on meie hubune. Näh, tule. Keegi mul taga jalale. Tule, lähme. Ma libisin alla. Mine nüüd kaugemale siis. Ma tulen oma kutsaga. Mine, mine, mine. Tule, tule. Tule, tule. Tulge siis. Tulge siis. Tule. Jah. Näed, siin on teine ka. Sulle sarved on see. Ta jälitab mind. Ma ei meeldida. Lähme vaatama. See põhjapõder on esimest korda siin puuris. Öeldi ka, ta on hästi häbelik. Ma ei taha, ta on sõrv. Kõle. Tule. Kardab, jah. Ma annan sulle.
kuule. Jaa, mul on veel. Mul ei ole, sai näe. Nii? Jumala vinge. Saan ka proovima, ma tahan pilti. Lähme vaatame sealt Glass Resortist. Kuuma kakao. Äkki saame ühe kakao või midagi. Mõtlesime, et võtame siis kuuma joogid ja võtame Ilona tõb klõgi, võtan kuuma šokolaadi mingi joogi mingi viinaga. Ma ei tea, äkki tõmab siis soojaks vaatama. Kas on hea või? Hot chocolate with vodka. Kana sera. No nii, sõbrad, lähme vaatame Santa Claus Villitsi see peakoha kõra selle keskväljaku, kus need live kaamerad on ja astud üle ja sa oled põhjapoolusele. Live cam, YouTube'i paned Rovaniemi live kamera, siis tuleb see otse pilt, näete siin, mis siin toimub. Kaamera on kuskil seal, elame. Näe, Artik Sverkel. Lähme teine poole. No nii, lähme lehvitama ka live camille või? Näeks ka siis ennast sealt või? No võtan et läht. Vaatame, mis me suve miire ostame perele. Kus kuna see avatud on? Siin on palju kraami, jõulukraami. Sokolaadid, teed, riided. Põhjapõdra karv, see 25 euri. Üli mõnu. Aga kõrat ei tea. Ei toeta nende loomade tapmistega. Jõulukraami on rohkem kui vaja. Selle oli igast toidukraami ka mängi friika. Ei tea, igast sööd, kas sai selle osta. Mis sa ostsid? Ma siis näitan. Ilona ostis ka midagi. Ma ostsin vanematele, et nüüd saaks külmkapi peal. Esimene on siis selline. Ootame palju, kus on teiselt poolt. Lapland, Finland, külmkapi magnet. Ja siis on see. Ja teine on siis Santa Claus Holiday Village. Ja hinnad, hinnad või? Üks oli 6 euri. 6 euri magnet? Teine oli ka vist 6 euri. Aga tal on vanematel terve külmkap, neid igasugused väljamaa magnet täis, nii et Ilona ka alati ostab. Ja et kui keegi reisil käib, siis alati ostavad magneti. Algul vaatas mulle mingi väike poekene, et kuradi tuled sisse ja... Aga siin on nii pikk maja, et kraami on nii palju. Üleval ka. Teine korrus on ka poode täis. Eks siin kohalikud kõik käritsevad. Nii palju läki-läki see värk. Tere! Mõtlesime, et tuleme teeme söögi lõpuks. Ja sööme ära ja siis lähme lõpuks oma kämpingusse. Näitame teile kämpingule ja siis lähme chillime edasi. Vaatame linna peale. Ilona võttis siis söögiks
jõuluvana burgeri eine. Ja mina, teate, nad pakuvad siin põhjapõdras tehtud kebaabi, igasuguseid asju, lihasi. Ma võtsin ühesõnaga põhjapõdra burgeri eine mingisuguse. No jah, kahju, aga samast on nagu iga teine loom, nii et liha temas on ja siin siis nagu lähevad põdrad samamoodi söögiks ja karvad lähevad vaipadeks ja riieteks. Ja. Aga mujal maailmas jälle on, lähevad teised asjad. Ühesõnaga, no korra elus, no. Kuna ma siin juba olen ja kunagi proovinud ole ja üldse põdra liha pole proovinud. No. Et siis sai selline valik tehtud ja ootame söögid ära ja siis ma näitan teile, mis need välja näevad ja reaalselt näitan teile siis enda emotsiooni, kuidas põhjapõdra liha maitseb. Aga praegu ootame ja no nii sõbrad, söögid tulid lauda ja ma näitan teile siis. Põhjapõdra burger, friikartulid ja Ilona võttis mul on nii suur burger. Jõuluvana burgeri eine. Jõuluvana peabki olema, jah. Ja jõuluvana peabki ikka suur burger olema. Ja, mis seal ikka proovime siis? Aga need friikad olid head. Mulle maitsid. Põhjapõdra burger. Läks juba niimoodi sisse. Kuidas mina seda sõen? Teate, ma ütlen ausalt. See liha on jubeda maitsega. Ma ei oska kirjeldada ka. Natuke nagu oleks häädika hõngu, aga hästi puine selline. Ja kui kirjeldada, nagu mingi, no ma ei tea, mis maitsega laip, aga nagu mingi laiba maitsega, väga, väga selline vastik. Ühesõnaga, minule see istu ja ma ei osta rohkem kunagi elus põhjapõdra liha ühesõnaga. Väga rõve. Aga kartul. Kartul mega hea. Ülik rõve. Normaalne grill liha. Kaste ja muna maha. Jah, see ka. Midagi erilist ei ole. Ma ei tea, ei ole midagi erist. Üli kallis ka peale kaua. 18 euri ja 16 euri. Ja jääb viimaseks korraks ka, aga rohkem siia kunagi tule. Jube, söök. Mulle meeldib friikad. Friikad on head, aga need on ainukesed asjad. Ühesõnaga lõpub lõpuks nii, et Ilona oli kaks piffi burgeri vahel. Andis ühe mulle, panin see vahele ja kõik see kuradi põdra liha, see solk on siin. Ma ei puudu ka seda. See on nii õudsa maitsiga, et aga noh, söön selle purks ära ja friikad. Vähemalt teate, et suht riski on seda, suht riskantne on proovida seda. Väga rõve. Tegelikult on mega ilus. Sõbrad, ma arvan, et meil on minna aeg. Võti ära tuua. Näitame teile elamist ka. Mis meil seal on ja mis meil seal ei ole. Aga läheme liigume siis sinnapoole vaikselt. Santa Claus office. Läheme tšekima ära. Jõuluvana kinke täis kõik. Laste nimed on kingituse vakid. Jõuluvana salatunnelid. Nimed päkkapikke kuskil peidusele. What's that? You have to look through it. Ah. There's a secret hole in every door. Okay, thank you. You're welcome. I don't know.
Siin on need kuulsused, kes jõuluvana juures käinud. Ma teen nüüd seda enda. Sõbrad, saime oma toakaartid kätte lõpuks. Jee! Santa Claus Holiday Village. Normaalselt võtnud on tiiviga. Läheme nüüd vaatama lõpuks selle maja kelega. Mingi 5 minti jalutust pidi olema. Siit peahoone juurest. Voi, kui äge. Voi, vaata, on sinna taha. Kui film ei ole, eks oleks nagu viimalised? Jah. See on üks suur maja. Ja eile avati esimest korda see. Ja meie majal on väga lähedal see. Ühesõnaga saame seal söömas käia. Mis kell on nüüd lahti oli? Mingi 10-11 pidi nad kõik olema umbes. Sõbrad, meie camping on siis siin. Parem on. Lähme vaatame sisse. No nii. Oho. No nii. Oho. Tiiv on. Oho, keegi nõrk. Jumala ting. Oho. Nii soe mõnus. Ubane. Kuule, meil on siin ka oma telekas. Kaks tükki. Okei, siin on mingi. No. Oma saun lause. Üli tim. Üli kõva. Saun lõpuks nüüd sisse pakkida. Mikrokas, kohvimasina, nõudepesu masin. Nüüd tühi. Väga tim, väga tim. Nõud olema, tuleb nõud väga. Saame ise siin süüa ka teha. Nüüd pannid, potid, jumala tim. Nii, ma saame siit taksu järgi kutsuda. Kus? See telefon. Kurat, see on küll ka. Triik, laud, raud, kõik värgid, särgid olemas, jah? Hommiku mantlid, kõret. Kõik nii peab olema ühes hotellis, et kõik on olemas, kõret. Mõnus hubane. Kardin, et pane kohe ette. No pane. Hei, Tim, üli kõva. Ma arvan, et veits kosume ja siis läheme tagasi välja vaatama, mis seal veel pakutakse ja mis meil käib. Sõbrad, tulime sööma jälle. Võtsin ühe siidri, Ilona võttis koka, tellisime heined ära.
ruumid on jumala pullis inimestest, igal pool lauad on jumala täis. Ja noh, kuna siin peab peits ootama nii palju inimesi, siis toodi meile mingi küüslaugu leivad ja hapu koort ja värke särke siin. Okay, chicken burger. Very nice. For you, wonderful lady. Thank you. Enjoy, bon appétit. Ma no, näete siis kanaburgerid ja värgid. Loodame, et maitsevad ka hästi. Tere hommikus, sõbrad! Eile õhtu siis käisin Irmalisi otsimas. Ilona ei viitsinud kaasa tulla. Läksin üksi. Padavai panin kuskile suvalt mitu kilti mingi kuugle metsa alla. Otsisin sellise lagendiku. 2,5 tundi olin seal. Vaatasin. Chillisin telos. Kaamera filmin. Ei õnnestunud mul neid Irmalisi näha. Tulin tagasi ja käisime veel saunas ja möllasime. Ja nüüd on hommik ja nüüd lähme sinna. Rovaniemi linna. Ja lähme vaatame, mis seal toimub. Ja siis... nii ongi. Ühesõnaga, hetkel paneme siit Google bussi peatusesse. Rovaniemi linn on 8 km kaugusel. Ja takso on sinna kuskil 45-60 euri. Päris ränk ikka. Aga bussi pilet oli 4,50 või 3,50, oleneb kui vana sääd. Ja et mingi 20 minuti on bussi näega. Läheme siis sinna bussi peale. Öösel on kõvasti lund juurde tulnud. Et lund on juurde tulnud ja lund sajab ka hetkel õrnalt. Nii et ei tea üldse, mis meid ees ootab. Lähme vaatame selle liina küle ja kui midagi toimus, tuleme siia tagasi. Kell 4 täna siin avatakse ametlikult see Santa Claus Villitsi mingi jõuluhooaeg. Et mingi kontsertid ja värgid äkki on siin siis. Aga noh, ei tea. Võibolla on nii põnev see linna peal, et oleme seal kauem. No ei tea, vaatame, mis saab. Ühesõnaga, kuskil midagi toimub, siis panen jälle kaamera käima. Tavai. No nii, ei jõudnud bussi jäämagi. Trall juba käib siin kõrvalt, jõulutrall. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good. So be good for good. No nii, sõbrad. Jõu. See oli kõige chillim bussijuht, keda ma üldse elu jooksul näinud. Täiega tore. Pani mingi retsil tümmi igasugused lugusid. Jumala chillu vana, mingi rääkis ülikõvat juttu. Jah. Portugalist pärit. Rovaniemis 20 aastat juba olnud. Või noh, Soomes. Ei, siin jah, Rovaniemis. Morem mängis jalkat kuskil Portugali liigas. Rääkis igast asju, et mingi... Küsis mult kohe, et õus on mingi eestlane, ei, soomlane oled. Sa räägi nagu soomlane. Aksentlane. Ütlesin, ma olen eestlane, et see tohtel oli ka mingi eesti sõberi värki. Jumala kõva vend, ausalt. Täiega chill, siit läks pulli sai meil. Ühesõnaga, nüüd jõudsime see kesklinna. Ja siin on kõik jumala koos, kohe. McDonald's on suur shopping center, sealt hakkab pühte. Shopping center on. Siis mingi, see on kohe burgeri kingi. Lähme sinna. Ja siis seal on kesk täna. Märgid, särgid, näitame teile kõike kohe, aga sa tood süüa. Me tahame süüa hommikust kuskil. Tegelikult ma tahtsin burgeri kingi. Sa tahab mäkki või? Jah. Okei, pärast lähme siis burgeri kingi. Tavai, me lähme siis võtame mäkis süüa. Ja siis lähme chillame edasi ja pärast lähme käime Tiiru shopping centris kära ja me saame selle toreda mehega tagasi. Ja me saame temaga tagasi, me ostsime return piletid nagu, et viib tagasi meid. Ja 7 euri oli siis Santa Claus Villitsist siia kesklinna ja siis kesklinnast nüüd tagasi siis.
Aga tavai, me lähme võtame süüa midagi. Ühesõnaga, see on mingi Arctic Museum. Arctic Museum. Lähme vaatame, mis nad pakuvad seal. Sõbrad, on aeg kutsuda linnarahvast tänavale ja võidelda. Laseme häire kellal. Ma jooksen. Võtan nüüd ära jookse kuhu. Kus teine uks on? Lukku pand. Ma mõtlesin, ma saan pulli praegu teha. Saad. Kinni pandu. Sõbrad, äkki jõuluvuu, ilus vaade, värgis särgid, aga mõelge. Vaadake, kui palju jääd. Kus see tuli? Ja seal on Rovaniemi sild. Üli kõva. Meri ja siin on jõgi. Ja siis see meri lükkab seda jääd. Kuula. Üli kõva. Siin on nii retsilt jääd, et see jää pragiseb kogu aeg. Meri vist on lükkanud seda kõike siia. Üli kõva. Ma ei tea, kuidas on kaamera sinu vältega. Päris äge. No nii, sõbrad. Ma saatsin Ilona kuradi shopping centrisse, sest oli päris väsind. Aga ma ise mõtlesin, et tulen vaatan selle Rovaniemi kirikuga üle. Ja päris hea, et ma tulin päris võimalt tegelikult. Siin juba mingi vend pildistab ka. Aga noh, kohe näitan teile. Ei tea, kas sisse ka lastakse siia kirikusse või? Lähme vaatame. Kuigi noh, täna on küll pühab, ei, täna laupäev. Kahtlane kurat. Aga äkki saab sisse. Kahjuks ei saa. Tegelikult sõbrad, ma olen praegu Rovaniemi surnuaias. Väga rahu ei taha rikkuda ja ega siin kedagi pole ka peale kummitustega ja minu. Aga vaatame, äkki leia midagi ägedat. Ma nägin neid suuri mälestusmonumente värke. Me muurime neid võits. Pekkega mina ei tea, kas siin võib üldse olla. Sõbrad, lähme vaatame, kus Ilon on.
Ma olen juba nii palju kõndinud, et päris väikse on olla, aga kõik on nii ilus igal pool. See on ühtne kordi Põhjamaa linn ikka. Mega! Aga lähme otsime ilantsi üles. Sõbrad, tulime kesklinnastust tagasi Santa Claus Villitsisse ja see sama bussijuht võtsis meid jälle peale. Vend mäletas, et ta on nagu reaalselt maailma kõige positiivsem inimene. Vend nagu pani jälle mussi ja rääkis igast asja. Andsime teile šokolaadi ja ütles, et kurrat, te laete mu patareid. Aitäh teile südamest, koju lähen, kurrat, olen üli tänulik. Igastas üli kõva jutuajamine, üli lahe mees. Sõidab vist number 5 bussiga või mis ta oli see sinist värvi selline. Et kui treftate sellist Portugali meest siin kunagi Rovaniemis bussi peal, siis ülikõva vend rääkki juttu. Aga me ei teagi, mis me nüüd teeme siin. Et ostsime natuke poes kraami kaasa. Ja kontsert on läbi, jah. Lava pannakse kokku. On jah. Noh, ei ole hullu. Alguses natuke nägime. Noh, laulsid selle värki vaata päeval, et ei ole hullu, nägime natuke. Ja noh, ega meil siis ei olegi midagi teha, me läheme sinna oma majakesse praegu tagasi ja vaatame, mis me edasi teeme. Ja just leidsime tee peal, kui see vend poleks meile näidanud, et seal on ühes kohas Santa Park, homme läheme sinna. Jõuluvana mingi selline park, seal pidi mingi 3 tundi vähemalt minema, et kõik läbi käia. Mingi väga äge teema pidi olema. Et lähme vaatama homme sinna ka ja eks hoiame kursis teid, aga tavai. No nii, tere hommikus, sõbrad. On siis 3. päeva hommik ja täna õhtu sõidame tagasi kodupoole. Aga täna päeval on meil veel palju teha. Ja Ilon sai juba hommikus jõgi ära, ma vedelisin mingi 1,5 tundi kuuma duši all. Ja mõtlesin, et räägime, kuidas siin siis reaalselt oli nagu. Et see maja, mis me võtsime. Ma pole reisil olles kunagi saanud nii head maja, kus oleks nagu kõik olemas. Nagu ausalt. Siin oli nagu absoluutselt kõik. Põranda, kütted, kraanikausid, külmkapid, kõik nõud, mida ühegi tahad. Pannid, potid, pliidid, mikrokad, saun, erinevad tussid. Ma ei tea, kõik oli olemas. Ilona ütles, et ta pole mitte kunagi nii head fööni saanud nagu kuskil sirgendaja naistele. Siin absoluutselt kõik oli olemas, mida üldse eluks vaja on. Ja väga ilus. Ausalt öeldes Santa Claus Village nagu reaalselt nagu 10/10. Ma muidugi ei tea nüüd neid nagu teisi, mis need on, need sviidid ja ma ei oska nende kohta öelda midagi. Aga see maja täiesti tavaline kuradi ühe suure voodiga, me ei võtnud seda, et kaks eraldi voodit, et ühe suure voodiga see maja, see on ikka mega. Ütlesid ka, milline maja on punane väike. Jaa, need väiksed punased majad, nagu tõeta juba näid ka vaata. Et need on ikka megad. Ja täna on plaanis jah, siis minna sinna Santa Parki, millest me eile saime teada. Ja 12.30 läheb buss meil, kell on 11. Varsti on siis, läheme check-inni, registreerime välja ennast seal. Ja siis meil on veel aega mingi tunnike bussini. Et ma ei tea, lähme jalutama veel ringi. Võibolla lähme äkki põhjavõtrade juurest veel korra läbi, kui viitsime. Ja üli kõva. Mina jäin nagu 100%. Ma ei tea. Ma ei oskagi öelda, see oli nagu unistuste põhjama puhkus nagu päriselt ka. Ma ei oskaks kuski muja nagu midagi paremat leida. Ma nagu palju, väga palju asju ei jätnud kaamera peale ka nagu paljusi tegevusi, sest need hakkavad alles detsembrikuust pihta. Jäähotell, mega ilusad valgustused, sees kõik on jääst, saate seal einestada. Lumesaani sõidud, põhjapõdra sõidud huskidega metsas.
käisin linnas, aga kui ma linnast välja kõndisin üksi, need landscape'id, mis seal taga on, kuradi karge põhjamaine selline, vaatan neid puid on mägesi ja mega lihtsalt. Drooni shotid oleks sellised, et oi. Ja siin on nii palju veel teha. Ma räägin, et võibolla ma tulen siia suvel tagasi autoga ja ma olen igal poole trippima. Aga jõulupuhkuseks tahad siia tulla. Ausalt, nii super lihtsalt. Kõik on nii ilus, eriti õhtul. Kõik söögid on mega head. Valgustused on mega ilusad. Kõik on nii ilus, täis unistuse värk. Aga Rovaniemi linn ise, ma arvasin, et see on päris väike. Ja tegelikult on üsna normaalne eestlasele nagu. Ta ei ole mingi kuradi miljon inimesega muidugi, aga mõnus selline paras, et võtab ühest otsast teise kõndimisega ikka natuke aega. Kuskil 64 000 inimest elab seal. Ja noh, kõik vajalik on olemas. Hotellid, ujula, kino, shopping centrid, kõik on olemas. Söögi kohti on rohkem kui vaja. Ja ma ei oska midagi. Lihtsalt see on nagu, kes tahab omale unistuste põhjama puhkust, siis 100% Santa Claus Village ja mingi Rovaniemit avastama. Aga jah, ma söön siis oma hommikusöögi ära ja siis liigume õue ja vaatame, mis tänane päev toob meile ja nii kauks olge tublid. Welcome to Santa Park. Hommiku käisin pesus, vaata, läki surus kuradi juuksed jumal alla, nagu lakutud lammas. Pimedas nagu nii ei näe. Panime jopad ära ja nüüd me vaatame, mis Santa Park meile pakub. Eike päka võik istud selle või? Lähme vaatame, seal on mingi Arctic Circle. Lähme vaatame, mis seal on siis. Siin on mingi Santa Post Office. Saab mingi kaarte saata. Tär, no puede cortar un palo. Ilus, eh? Ice Gallery. Neil on kõik selles. Ai, nii kõigil on selles, ma ei tea. Paneme või? No pane. No nii on iiglaslik. No võtagi iiglaslik. Anna mulle ka iiglaslik. Pane kõigilat selga või? Mulle või? One second. See kinni ei käi, jah? Ai usu, et sa väga sooja. See on nagu mingi sule tekk oleks. Ma olen nii koolidesi peale. Kuule, mul on abit arvis. See on kõdagi kinni see. Aitame. Let's go. Ei nii küll on siin. Vaata, kui ilus kõik on. Ma ei tea, kas kaamera peale hea need kujutus näha. Vast ikka näha. Näe, jää kõrgus. Miksin kümmata? Nüüd ei tõgi ära sulla. Ma loogiline. Kuule, me saame sinna istuma minna. Jumala vinge koht.
Räigelt külm ja tuul ka puhub mingi külm. Õnne. Läheb Miilusse ka. Haigeks ei taha küll jääda. Hello. Tõmmas ikka nina tätiseks, selle oli ikka parealt küll. Väga pikk. Siin all on need restoranid igal pool. Saad süüa juuast ja... Ja näe, siin peaks olema. Saad piparkooki küpsetada. Elfi the School, mingi Craft Club, Workshop, Santa Office. Magic Train. Ma ei tea, kas läheme alla või üles? Läheme üles. Läheme üles äkki pärast. Käeme alumusel läbi. Seal saab piparkooke siis kaunistada. Tahad piparkooki kaunistada? Ei taha või? Mina ei tea. Ma ka ei tea. Ma vaatan sisse veel. Tunne on tunne. Sa saad ise kaunistada. Sa ostad seal piparkoogi ja siis saad ise kaunistada. Taha või? Mingi kõla suuri tanteks sinna sinna. Aga seal on... No võtame siis palju maksab. Ei tea. Saime piparkoogid ja nüüd saame piparkooke kaunistada. Once you are finished, we can put like this. Yeah, perfect. And I sing for you. Thank you. Enjoy. No ilone, sinna teed esene. Mis maitsega on? No pane kohe vaat suhu ja proovi. Mis ma teen siis siia? Minu kaunistamisoskused. See valgus on selle mõelda, see vari. Ma siis filmin siin. Issa on nagu laps ju. Ma ei oska midagi teha. Nüüd töötab. Vaatame siis, mis Kert teeb. Vaatame. Mis ma ikka teen? Paksult suhkurt täist, siis on maitsvam. Ega ma ei viitsigi väga midagi teha. Mul käed juba koos sellega kõik. Või sa oled nii hästi oskad teha. Vaata minu käkkäldist. Kuule, ma pole rümmale suu... Ma põen suvalt seda suhtu, siis on magusam. Arvad, et sa sööd selle kõik ära või? Vähe ei söö siis või? Ma siis panen ka kõik täiesti. Paneme. Ma ei usu, sul hakkab halb sellest. Siin on diabeedi üle toos. Me oleme väiksed lapsed. Minu piparkook on selline siis. Ja see on minu. Ma panen seda ka peale. Selle.
Sigad saab seda. Ma ei taha nii palju senni. No, proovi, kui ta maitseb. Nii. Nemma või? See pipakokk on pehme. Ta võin, ma proovin, jah. Tavai. Ma kartsin, et pipakokk on maru kõva. Väga hea. Alles tehtnud pehme tainast. Väga hästi maisem. Siin saate back-up ikka kaunistada. Lähme sõidame. Kuidas on eesti keeles? Haldes. Vist on Haldes. Mingi hald ja raute või midagi. Lähme vaatame, eks saame ka sõita. This is your sleigh. Welcome in. Hi. So this is coming down. All right. You can. Yeah, you can here or there. Yeah. Thank you. Ta jõuab meid vedadagi, see rong. Päkkapikud teevad kingitusi teile. No ilane. Palju vähe. Lastekas. Mul ei lähe vist selle juba. Me sillu me tõidu nimetest. Kõht läks selle tüüaks, võtsime väikse teined. Üsna krõbe hind, sama palju läks maksma nagu pileti hind, aga pole hullu. Ühesõnaga,
Ma ei tea. Ma tean, siin on kartul, nakid, saad kartulipuder, mingid salatid, pelmeenid. Jaa, mul ka siin ahju, kartul, mingi tomati kasvis lihapallid, natuke kartuliputru, kartulisalat, pelmeen, mingi riis, salat, mingi leib erinevate asjade. Ma ei tea, ma tahtsin kõike proovida. Täis rahvest ikka. Hello. Sõbrad, saadame jõuluvana postkontorist koju perele siis jõulukaartid. Need jõuavad kohale sellel jõulul 22. Ehk siis enne jõule või ma ei tea. Mees on 22. jõuavad need kohale. Ja üks postkaart siin maksavad umbes 2 euri ja sees on sellised uus, siis 2,50. Väga odav. Ja ma arvan, väga vinge. Ja siin on igasuguseid ägedeid. Metsikult virmalistega nagu näha. Nagu kõik, mis Lapimaal on ja jõuluvärk. Ja. Aga me paneme kiirad teele. Rums. I don't want to do that. Yeah, your that's why it's a secret tunnel. I need a little world. I don't have to go. You can sleep wherever you want to. Congratulations. Thank you. Congratulations. Saime jõuluvana mütsi ja mingi surfikaidi. Haldja diplomi saime. Nüüd me oleme haldjad. Oja. Mul on suur pea, mul on vesi pea. Selline oli siis Santa Parkis käik. Ja nüüd? Nüüd lähme bussi ootama. What was your name? My name is Costa. This is Costa, the best bus driver ever. Thank you. Hello, Estonia. See you. Sorry for the lights. Bye-bye. Thank you very much. Thank you. Bye-bye. Thank you for the chocolate. Yeah. Everything. Bye-bye. You are No nii, sõbrad. Ei ole. Tagasi Helsingis. Trip oli imeline. Ma soovitan absoluutselt kõigile 100% see ettevõtte kunagi. See oli tõesti mega. Aga selline meie trip oli. Kui teile meeldis, pange videole like. Tahate meie videosiga tulevikus näha ja alati kursis nendega alla. Subscribeige kanalit, ehk siis hakkake jälgima. Followge meid Instagramis, TikTokis igal pool. Ja näeme juba järgmis videos. Davai, tšau!